south, west. Suspect has run the roadblock. He's run a red light. Suspect's car is heavily damaged. Suspect has hit a building. Suspect has hit another vehicle. Confirmed, civilian cars have been hit. Attention all units, we're now in pursuit. Got him, he's heading... Requesting backup. Suspect has hit a squad car. This is the police, you are under arrest. Stop your vehicle. Suspect is heading... Requesting a license check on SF-23. Vehicle has been stolen. Staying with him, over. North. East. South. West. Suspect has run the roadblock. He's run a red light. Suspect's car is heavily damaged. Suspect still in the vehicle. Over. We have a major incident. Continuing pursuit. Over. Units in pursuit. Requesting backup. We're on his tail. Squad car down. All exits from this freeway are blocked. Give yourself up. All units, please respond. All units. Maybe gang related. Over. Please respond. North. East. South. West. Suspect has run the roadblock. He's run a red light. Suspect's car is heavily damaged. He's hit a wall. Suspect appears to be unharmed. Still in pursuit. Attention all units, we're now in pursuit. We picked him up. We're heading... I see him. Over. We've lost him. This is your final warning. This is the police. You are under arrest. City looks like a junk heap. That's a negative. Affirmative. Over. Running a check on the vehicle. North. East. South. West. Suspect has run the roadblock. He's run a red light. Suspect's car is heavily damaged. Suspect has hit a building. Suspect has hit another vehicle. We have a major incident. Units in pursuit. I see him. Over. Pursuit in progress. Over. Unit not responding. Over. Stop your vehicle. All exits from this freeway are blocked. Suspect is heading... Still in pursuit. Affirmative. Over. Attention all units. Suspect may be armed. Norte. Leste. Sur. Oeste. El sospechoso ha escapado al control de carretera. Se pasa un alto. El coche del sospechoso está deshecho. El sospechoso ha chocado contra un edificio. El sospechoso ha chocado contra otro vehículo. Confirmo, coches particulares han sido afectados. Atención todas las unidades, estamos ahora en persecución. Lo tenemos, va con rumbo al... Solicitando reservas. El sospechoso ha chocado contra una patrulla. ¡Esta es la policía! ¡Está bajo arresto! ¡Pare su vehículo! El sospechoso se dirige hacia... Solicitando chequeo de licencia SP2. El vehículo ha sido robado. Estamos siguiéndolo, cambio. Norte. Este. Sur. Oeste. El sospechoso ha escapado al control de carretera. Se pasa un alto. El coche del sospechoso está deshecho. El sospechoso todavía está en el vehículo. Cambio. Esto se trata de un incidente mayor. Sigue la persecución. Cambio. Unidades en persecución. Solicitando reservas. Le estamos pisando los talones. Patrulla fuera de acción. Todas las salidas de este camino están bloqueadas. Salga y arriba las manos. Todas las unidades, por favor, respondan. Todas las unidades.
Es posible que esté relacionado con pandillas. Cambio. Por favor, respondan. Norte. Este. Sur. Oeste. El sospechoso ha escapado al control de carretera. Se pasa un alto. El coche del sospechoso está deshecho. Chocó contra la pared. El sospechoso parece ileso. Todavía en la persecución. Atención todas las unidades. Estamos ahora en persecución. Ya se nos escapa. Vamos a... Lo tengo a la vista. Cambio. Lo hemos perdido. Este es el último aviso. ¡Esta es la policía! ¡Está bajo arresto! ¡La ciudad parece un basurero! ¡Esta es una negativa! ¡Afirmativa! ¡Cambio! ¡Chequeando el vehículo! Norte. Este. Sur. Oeste. El sospechoso ha escapado al control de carretera. ¡Se pasa un alto! ¡El coche del sospechoso está deshecho! El sospechoso ha chocado contra un edificio. El sospechoso ha chocado contra otro vehículo. Esto se trata de un incidente mayor. Unidades en persecución. Lo tengo a la vista. Cambio. Persecución en progreso. Cambio. La unidad no responde. Cambio. Pare su vehículo. Todas las salidas de este camino están bloqueadas. El sospechoso se dirige hacia... Todavía en persecución. Afirmativa. Cambio. Atención, todas las unidades, el sospechoso puede estar armado. Norte, leste, sul, oeste. O suspeito passou pela barricada. Ele avançou o sinal. O carro do suspeito está quase acabado. O suspeito bateu num edifício. O suspeito bateu em outro veículo. Confirme, caros civis foram abalroados. Atenção, todas as viaturas, agora estamos em perseguição. Achamos o suspeito, ele está indo para o... Pedindo reforços. O suspeito bateu numa rádio patrulha. Aqui é a polícia. Você está preso. Pare o seu veículo. O suspeito está indo para o... Pedido de verificação da placa em SS23. O veículo foi roubado. Continuamos seguindo. Câmbio. Norte. Leste. Sul. Oeste. O suspeito passou pela barricada. Ele avançou o sinal. O carro do suspeito está quase acabado. Suspeito ainda está no veículo. Câmbio. Temos um incidente importante. Continuando a perseguição. Câmbio. Viaturas em perseguição. Pedindo reforços. Estamos na cola dele. Rádio patrulha fora de ação. Todas as saídas desta autoestrada são bloqueadas. Entregue-se. Todas as viaturas respondam. Todas as viaturas podem estar relacionadas com uma gangue. Câmbio. Responda. Norte, leste, sul, oeste. O suspeito passou pela barricada. Ele avançou o sinal. O carro do suspeito está quase acabado. Ele bateu numa parede. O suspeito parece estar ileso. Ainda em perseguição. Atenção todas as viaturas, agora estamos em perseguição. Encontramos ele, estamos indo para o... Ele está na minha vista. Câmbio. Perdemos o suspeito. Esse é o seu último aviso. Aqui é a polícia. Você está preso. A cidade parece um monte de lixo. Isso é uma negativa. Afirmativa. Câmbio. Fazendo uma verificação do veículo. Norte. Leste. Sul. Oeste. O suspeito passou pela barricada. Ele avançou o sinal.
O carro do suspeito está quase acabado. O suspeito bateu em outro veículo. O suspeito bateu num edifício. O suspeito bateu em outro veículo. Temos um incidente importante. Viaturas em perseguição. Ele está na minha vista, câmbio. Perseguição em curso, câmbio. A viatura não está respondendo, câmbio. Pare o seu veículo. Todas as saídas dessa autoestrada são bloqueadas. O suspeito está indo para o... Ainda em perseguição. Afirmativa, câmbio. Atenção todas as viaturas. O suspeito pode estar armado. You are under arrest. Place your weapon on the ground and lie face down with your hands behind your head. You are under arrest. Step out of your vehicle. We got him. He just entered the car lot. Unit 37 requesting backup.